Nyang ka na ka ragu teuh. Itikeuet nyang ka na ka syok teuh. Nyan keuh nyan geukheun su'il khatimah. Maté lam keuadaan kafé hana teubiet lam neuraka seulamanya. Rugoe seumayang tanyoe. Rugoe puasa tanyoe. Soe na nyang teupeu tanyoe hal lagée nyan watée keuneuk maté? Na nyang teupeu? Hana. Nyoe keuh nyoe nyang musti tatakot sabe uroe malam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Tuhanku, watée maté lôn bék gadôh iman. Pakon bunoe khatib geubaca sabe, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bék neumaté meulainkan droeneuh mantong Islam. Nyan ayat jih maksud jih. Hana soe teupeu Teungku. Lôn hana lôn tuju jamin droe lôn. Sehingga lé geutanyoe uroe-uroe beungoh nyan sibuk teuh. Bék sibuk teuh ngon gob. Sibuk teuh mita keukurangan gob, tapeurhot gob hana soe teupeu kadang gob göt. Bak tanyoe sagai geupeuleumah jih brok. Lagée bunoe ureuëng jih. Buet uroe-uroe. Tapi kutika akhé kalam Tuhan peugah jih göt. Allah sayang keu jih hana galak keu tanyoe. Allah galak keu jih hana galak keu tanyoe. Itu jaiz bagi Allah. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني. Seumayang, ureuëng puasa, ureuëng meuratéb, ureuëng baca Quran, tapi lam iéleumé Tuhan keu jih han kupasoe syeuruga. Allah watée geuiradah, jih kon asoe syeuruga, jih han kubi syeuruga, jih kupeugét lam donya ibadat mantong. Soe ureuëng nyan? Ureuëng nyang geucebta lé Allah Islam, tapi watée geupeumaté kafé. Watée geupeumaté kafé. Geuseubut dalam kitab Sirajut Talibin karangan Syekh Ihsan Al-Jampis, halaman 305 dalam juz nyang keudua. Bak saboh uroe na sidroe ulama nyang beunama Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad sidroe ulama sekaligus sidroe wali Allah nyang além, nyang saleh, nyang karamah. Geudidik murid geuh berpuluh-puluh tahun, kok jai ureuëng geudidik. Keutika murid gobnyan nyoe keumeung meuninggai, watée troh info bak gobnyan, murid gobnyan keumeung meuninggai, sakét brat, maka geujak gak saweue. Watée troh keudeh, keutika troh geuh keudeh, lagée biasa sebagaimana ureuëng Islam geucok geubaca Yasin, tahu-tahu ikheun lé murid nyang keuneuk meuninggai, "La taqra," ikheun. "Hadza." Bék neubaca nyoe inoe bak lôn, lôn han kudeungoe, ikheun. Ikheun lé murid geuh nyang berpuluh tahun geudidik ngon iéleumé agama, nyang paleng além lam kawan. Maka beudôh. Mungken han ék deungoe Yasin bah kuci talkin la ilaha illallah. Maka geubaca la ilaha illallah, ikheun lom, "La aquluha." Adak neupeuratek pi lôn nyang nyan han kukheun. Teukeujot Fudail bin Iyad. "Pakon han kakheun?" Geukheun, "Li inni bari'tu min." Aku telah berlepas diri dari tauhid, geukheun. Ilôn hana kuakui lé Tuhan nyang sa, geukheun. Famata inda dzalik, lheueh kheun nyan langsong maté. Maka terpukul that jiwa Fudail bin Iyad. 20 thon leubeh geudidik, geupeurunoe tauhid, geupeurunoe, malah murid nyang paleng carông, nyang paleng saleh, nyang paleng taat, nyang keu jih. Hana laén. Teutapi watée maté jih, ikeue droe geuh maté lam keuadaan meungingkari keuesaan Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutamong Fudail bin Iyad terpukul berduka cita, gobnyan leubeh duka cita dari meuninggai peurumoh droe geuh. 40 uroe sabe hana geuteubiet. Lam ratéb ibadat, ratéb ibadat geuklik sabe uroe malam, kareuna Tuhan geupeuleumah saboh peuristiwa ikeue gobnyan, bahwa Allah mampu geupeumaté sidroe ureuëng lam kafé, walau uroe nyoe ureuëng nyan cukôp taat. Bak malam nyang keu-40 dalam seuneungeut gobnyan geumeulumpoe. Watée lam lumpoe nyan geu-eu murid gobnyan, yushabu biwajhihi 'alan nar, teungoh geubahu lé malaikat, geutarek ngon muka hingga geujulurkan lam nuraka. Maka sigohlom geupeutamong geukheun lé Fudail bin Iyad, "Ya talib, ya talmizi," kheun, "Wahai murid lôn, ma sana'ta? Apa yang kau kerjakan di dunia sehingga Allah mencabut imanmu ketika mati?" Geutanyong. Maka ijaweueb lé murid sidang keunong bahu, "Bisalasati asya." Aku melakukan tiga perkara di dunia ini nyang ngon kareuna nyan Tuhan geucabot iman lôn watée maté. Teunyata na ureuëng nyang udeb uroe nyoe lagée geutanyoe, beungoh ka meuseujid, puasa na rôh, malam teurawéh, baca Quran hana kureueng, hana soe ék jamin bahwa tanyoe akan maté meuiman. Duek ureuëng-ureuëng nyang leubeh hayeue bak geutanyoe, nyang leubeh hebat bak geutanyoe. Tapi na cit geupeugét lé Allah Taala maté lam keuadaan watée maté hana gét. Nyoe keuh maté hana gét, nyoe keuh nyang geukheun su'il khatimah. Nyang sabé tameudoa, "Wala takhtim alaina bisu'il khatimah." Ya Allah, bék neupeumaté lôn lam keuadaan brok. Peue macam golongan neupeugah lé Allah. Teuma di antara geutanyoe nyang ka hadir hinoe, soe keu jeuet jamin tanyoe nyoe maté göt watée keuneuk maté? Soe na teupeue kah? Meusidroe tan na nyang teupeue. Maka hanjeuet sombong tanyoe udeb lam donya. Hanjeuet hina gob udeb lam donya. Hanjeuet ceula gob udeb lam donya. Hanjeuet peurhot gob udeb lam donya. Hana tateusoe tanyoe. Nyang tapeurhot nyan kiban akhé takdir jih. Tanyoe tukang peurhot kiban akhé takdir tanyoe. Hana nyang teupeue meusidroe pih. Maka ureuëng nyang göt, ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang takwa leubeh sibuk geupike droe, "Lôn kiban watée maté nyoe? Lôn kiban watée maté?" Hana geupiké gob kiban. Gob kiban, nyoe ureuëng mabök nyang deuh pike keu gob. Tuwoe hingga pike keudroe. Maka pike tanyoe keudroe teukiban cara. Su'il khatimah geubagi dua. Geutuléh lam kitab Ittihaf As-Sadatul Muttaqin. Nyoe ka abéh, 5 minét teuk ka abéh. Dalam kitab Ittihaf As-Sadatul Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin, juz 9, halaman 234, karangan Imam Said Az-Zabidi rahimahullahu taala, neuseubutkan bahwa brok kutika maté geubagi dua. Nyang keusa, maté lam keuadaan juhud dan syukuk. Maknanya, kutika maté ék nyawöng bak maréh, tanyoe ka syok keu Tuhan. Tanyoe ka hana lé yakin keuyakinan ateueh nyang uroe nyoe, uroe nyoe teungoh seuhat. Lôn yakin Nabi Muhammad nabi rasul, hana lé nabi óh lheueh Muhammad. Quran kitab Allah, Allah Tuhan nyang satu, Allah hana aneuk, Allah hana teumpat, Allah hana beurubah, Allah hana butuh keu ngon, Allah hana leumoh. Nyoe kok kuat lam até tanyoe. Nabi Isa utusan Allah, kon aneuk Allah. Yakin, mantap, hana ragu meubiôh pih, mubé dubé, abée hana ragu. Tapi keutika ka sakét brat, ka taéh lam teupaéh seukian treb, watée ék nyawöng bak maréh, keutika troh syaitan. Na saát di mana watée troh keunan syok tanyoe. Ék nyoe teuma Muhammad nyan nabi rasul, ka syok teuh. Teuma ék nyoe Nabi Isa nyan utusan Allah mantong kon aneuk Allah. Beurbagai macam keuraguan. Ada kalanya nyang hana yakin seulama nyoe, tanyoe hana yakin teuh. Isa aneuk Allah hana yakin teuh. Nyan talawan habéh tanyoe, Isa utusan Allah. Tapi watée troh keuneuk maté, nyang yakin teuh keu atra hana yakin, nyang yakin jeuet keu syok. Iék nyawöng bak maréh, meunan keujadian. Meusibarang soe nyang lagée meunoe watée iék nyawöng bak maréh, geukheun su'il khatimah, tamong nuraka hana teubiet. Nyoe tamong nuraka hana teubiet. Keukai tanyoe lam nuraka meunyoe meunan. Bék neupiké na teubiet. Sibarang soe nyang watée iék nyawöng bak maréh, iduek nyawöng bak maréh, iman nyang ka na ka ragu teuh. Itikeuet nyang ka na ka syok teuh. Nyan keuh nyan geukheun su'il khatimah. Maté lam keuadaan kafé, hana teubiet lam nuraka seulama nyan. Rugoe seumayang tanyoe. Rugoe puasa tanyoe. Soe na nyang teupeue tanyoe hal lagée nyan watée keuneuk maté? Na nyang teupeue? Hana. Nyoe keuh nyoe nyang musti tatakot sabe uroe malam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Tuhanku, watée maté lôn bék gadôh iman. Pakon bunoe khatib geubaca sabe, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bék neumaté meulainkan droeneuh mantong Islam. Nyan ayat jih maksud jih. Hana soe teupeue Teungku. Lôn hana lôn tunyok jamin droe lôn. Sehingga lé geutanyoe uroe-uroe beungoh nyan sibuk teuh. Bék sibuk teuh ngon gob. Sibuk teuh mita keukurangan gob, tapeurhot gob hana soe teupeue, kadang gob göt. Bak tanyoe sagai geupeuleumah jih brok. Lagée bunoe ureuëng jih. Buet uroe-uroe. Tapi kutika akhé kalam Tuhan peugah jih göt. Allah sayang keu jih hana galak keu tanyoe. Allah galak keu jih hana galak keu tanyoe. Itu jaiz bagi Allah. Bék tanyoe bangga lam donya nyoe na amalan biôk, na seumayang biôk, na puasa biôk, ka sang-sang geutanyoe ka syeuruga 100%. Gob ban ta-eu gob sang jih ka pasti nuraka, sang tateupeue nan jih lam nuraka gohlom teuntée. Gohlom teuntée. Maka jih bék bangga, bék sombong, bék hina gob, bék tawadhu. Nyang keudua geupeunama su'il khatimah, nyoe kureueng bak nyan bacut. Tamong nuraka treb tapi na teubiet toh. Kutika ék nyawöng bak maréh, na syahwat donya meukumat bak até teuh. Kutika sakét teuh ka brat, teuingat teurindu tanyoe lam donya nyoe peubuet teuh uroe-uroe. Tamita hareuta, takubah seumayang, tapeubuet maksiet. Watée ék nyawöng bak maréh, rindu teuh keu donya. Padahai watée na ék nyawöng bak maréh, meunan teusut nyawöng, tanyoe langsong u akhirat meuhadab keudeh bak Allah. Ka taneuk woe bak Allah, Ka taneuk peulikot donya 60 thon ka taudeb. Tapi watée maté teuh mantong teuingat, "Ya Allah, sayang that peurumoh lôn. Ya Allah, sayang that aneuk lôn. Ya Allah, sayang that rumoh lôn, bak raya hana kuteumé duek. Ya Allah, sayang that tinggai ngon lôn. Ya Allah, sayang that tinggai péng uroe malam kumita." Keu Allah hana teuingat teungku, mantong teuingat teuh donya nyang takeubah likot. Lalu teusut nyawöng lam keuadaan tarindu donya, syahwat donya, sayang teuh keu donya, teulah teuh keu donya. Watée tanyoe lam keuadaan su'il khatimah maté hana gét, tapi geutot lam nuraka dan geupeuteubiet. Nyoe nyang dimaksud deungon su'il khatimah nyang uroe malam sabe tameulakée. Maka surah teurakhir nyang teungoh geupeugah lam Nasaihul Ibad na cara seucara syariat, na trik seucara syariat, na amalan seucara syariat, beu Allah peusiblah tanyoe watée keuneuk maté. Beu bék geubi su'il khatimah, beu geubi husnul khatimah, beumaté lam ibadat, beumaté teungoh peubuet taat. Na cara, na seubab. Seubab jih adalah geuyue baca doa lé Imam Nawawi bin Umar Al-Bantani, yaitu tabaca lé geutanyoe sabe, bék tabaca pura-pura, tapi muwadhabah sabe. Beunan lheueh lôn jok doa nyoe keu droeneuh, oma nyoe kana. Bék neubaca sigoe singoh neukeubah, thon ukeue neubaca lom. Pakri cit cara neubaca sabe. Seumeunjak ka jeuet neupeugét ju keu doa uroe-uroe. Lagée ibarat droeneuh sakét, neujak bak ureuëng, "Peue kiban lôn peugét ubat?" Neureuboh ju ôn ceubrek neujieb keu ie uroe-uroe. Ha, beudôh droeneuh, sabe-sabe neuama 20 thon sabe neujieb ie nyan. Nyan treb-treb puléh sakét droeneuh. Meunan cit doa nyoe. Óh lheueh tajok eunteuk, óh lheueh tapeugah eunteuk ka neuteupeue, neuamai sabe ka muphom ka, neubaca sabe. Lheueh leuhô neubaca lheueh asa, hana teumé baca lheueh leuhô neubaca lheueh asa. Hana teumé lheueh asa neubaca lheueh meugreb. Kapan-kapan seumpat neubaca, neubaca hingga jeuet keu doa uroe-uroe, maka akan mengantarkan geutanyoe geupeuseulihara lé Allah dari su'il khatimah, brok watée maté, dan geubi husnul khatimah. Toh doa jih? Neupeugah nyang bahwa, "Allahumma akrim hadzihil ummatal Muhammadiyata bijamili awaidika fid daraini ikraman liman ja'altahu min ummatihi." Sallallahu alaihi wasallam. Nyan baca beurangkapat. Beurangkapat jibaca, uma peubuet doa samadiyah, lheueh baca Quran, lheueh meuratéb, lheueh seumayang. Nyan tanyoe saboh. Nyan beurangkapat jibaca, satu. Nyang keudua, neubaca lheueh neuseumayang sunat fajar. Hana neuteumé baca model sak nyoe beurangkapat, neucok watée meuteuntée sidroe-sidroe. Lheueh neuseumayang sunat fajar, sunat suboh, meunan ibang suboh, ka neuseumayang sunat dua rakaat sigohlom suboh. Lheueh neuseumayang dua rakaat sigohlom suboh, neupaseue siat bék lé neubeudôh neuseumayang suboh ju, neumeudoa siat ngon doa nyoe sabe-sabe. Sabe-sabe, ubé teuingat neuh, neumeudoa sabe. Toh doa jih? Yaitu, "Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad. Allahummahfaz ummata Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad rahmatan ammata ya rabbal alamin. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad maghfiratan ammata ya rabbal alamin. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad farjan ajilan ya rabbal." Eunteuk na umu deungon idhin Allah, lôn fotokopi, lôn boh baréh beugöt, lôn bagi siôn sapo. Tuléh beuraya-raya, kadang nyang tu tanyoe nyang ka tuha-tuha hana deuh, tuléh beuraya-raya, siôn keureutah, beugöt, beuna baréh-baréh, neutulông bagi siôn sapo. Hinoe tapeuduek masjid, tulông bagi. Nyoe eunteuk lôn peugah, nyoe hinoe neukheun. Nyoe dumpat jeuet kheun lôn tuléh eunteuk inan. Neuamai-amai, mari sama-sama tanyoe tabeuramal. Tabaca leubeh-leubeh sapo. Lheueh seumayang teuingat tabaca, nyang antara sunat suboh ngon suboh teuingat, oh inoe nyoe. Amai, sabe-sabe tabaca. Harapan bak Allah. Doa teuh bak Allah. Kiranya lé Allah neupeue tanyoe husnul khatimah. Walaupun udeb dalam donya nyoe mandum serba kureueng. Ilôn pih hana kureueng bak droeneuh jeuhet lôn. Malah leubeh lôn zalém ngon droeneuh. Tapi uroe nyoe bék lé tiang ngieng ék ka tho. Mari sama-sama ke depan tanyoe tapeurbaiki, taharap bak Allah beuleubeh gét, beusama-sama teuh mandum. Lagée kiban uroe nyoe lam meuseujid tanyoe taduek lam buleuen Ramadhan, uroe gét buleuen gét. Tameuleubeh-leubeh kureueng talakée meuáh, pat-pat nyang leubeh kureueng, taharap sangat. Singoh uroe lheueh maté teuh mandum meurumpok keumbali lam syeuruga. Tameukhém-khém singoh idéh. Tameukhém-khém, tapeugah-peugah keumbali singoh. Tapuji-puji Allah Subhanahu wa Taala, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Tanyoe peugah haba singoh, peugah haba donya. Na teuingat nyang meusaboh uroe gurée taduek-duek lam meuseujid buleuen puasa. Droe keuh lheueh kuma mak doa neujok droe meungon idin Allah Taala, nyang keuh watée nyan lôn geubi husnul khatimah. Meunyoe hana, hana sapeue. Nyang amat duek dah peugah-peugah. Na teuingat gurée watée nyan droe hana jeuet kusapeue idikeue neupeurunoe lé ngon kareuna seubab droeneuh keuh lagée nyan. Jadi singoh na uroe meurumpok, uroe jak ngieng Allah, jak meurumpok ngon Nabi Rasul, jak meurumpok ngon dua ureuëng syik, jak meurumpok ngon para ulama, jak meurumpok ngon para gulée, jak meurumpok ngon lakoe peurumoh dan macam sebagainya jika memang saboh iman dan takwa. Nyan na uroe ditentukan lé Allah. Jadi bék na taputôh-putôh lam donya nyoe, bék tameuhabéh-habéh lam donya nyoe, kiban cara lam donya nyoe sibeujeuet keu syahadat, syedara donya akhirat. Nyang terakhir, saboh baréh teuk habéh doa nyoe. Kemudian, nyang saboh teuk, wa minha mulazimatu hadhihi du'a. Nyang saboh teuk nyoe teuk jeuet baca barangkapat cit. Hana meucéh lé seumayang, yaitu bunyi doa, "Ya Rabba kulla syai' bi qudratika ala kulli syai', ighfir li kulla syai' wa la tas'alni kulla syai' wa la tuhasibni fi kulli syai' wa a'tina kulla syai'." Nyan doa jih. Insya Allah, na umu neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, akan lôn tuléh ngon komputer beugét, bak tulisan lôn hana gét. Hai jeuet baca tu. Jangankan droeneuh, lôn hana jeuet baca. Tapi karena iman beugét, iman meunan tulisan. Untuk lôn tuléh ngon ka gét. Na jih droe, lôn tuléh beurayeuk, lôn boh baréh, lôn tugaih boh baréh sagai. Lôn boh baréh bila perlu lôn tuléh arti-arti beuôk. Lôn tuléh arti beuôk, lôn peugah kiban tata cara jih, silahkan neupakai keudroe lôn dan keudroeneuh. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري.